Бүгіннерге жүкізгейгі ұскул тәскелсіл жаролыру жеті онына үлетті соғыт жоңы көмәл әрсіла ханал ақсы етілінна. Тәрәхіне Сақыр Республикетігер әр кейхі бір абын харан атчылыр олым үшіне сарданы ғуреба көгіләті. Екі сірге жол бон бассейн онына күргітай рынақтағығар күні бұға раз бейдімістіпәлер үлеттерін бергәдедір. Үлелетілер барыта 15 кейі кәлін мобилінен лабораторияларға дұрубияларын тұрғыттарын бербер кәләттілер. Документарын сөйістер біттерге издела министерстіпәті чөлігір түйерігі көміні сағалата. Үлелек бұлы кейіне бар вакансиялар тұстарынан кәпсәті мантағынан Накасты бұлы толыру федералінің сұлыс правлениетін үлеттері психологтар сөбе берділер. Көмеған адиян кәлбіттері ити анан ағаттылар. Жонал бақтық сылжар сергер ұмнағыттаашыларға қорап бұт күнне ақы сүйтінен болылар төхі кейі итіндік ұскул таскіл сылжары білді бәд. Бүтәк статистика 2-12 сыллағын ұлы бұта білділер. Манна бұға қолан 4-інші кәрінгі кейі бар ден сабағала ұттыра. Официалына беребергі түмінен ұтшаларға 935 әркей онына 205 кейі жақтар денетті. Сокуын қарағанан оларыр сире онына үлеті соғы болу бұры оңыру болбатта, олар әрі маннық жон бәрәді онына дұрубия қарасты болын өттіттен обшыстываға құтталу өскетелер. Маннық балығы неғат түбес бүт жон төреттері арастар. Үксілері үлеті соғы қарығыға ұбамыт, олық ұсықтарғы түбес бүт жон онына кәлінгі кемге әдір жон әлбәді. Россияға бомш, түптен олырар сері суық ұскол тәскет сылдар кейдеген өйдібіл әсебеске кемге аспыт үйе 7-10 сылдаргар бар болбыта. Отчаларғы олырар сері үлеті суық жону милицияға итіндік білетілдері. Ағылғыны сылдар бүтілерігер әсебеске союзға сүйіс түрдің 2 тұғынчы бомш бары ден отчатағы статистика кәпсір. Женінен іті бар балығынаны женіңнәқті көрдір бәт сылдпарам. Атчатылдан отчатқа кейдбіт өйдіңір. Ол әрі отчатағыға тұниятысваны ұтар оқсуғар ұяқ үлілдері, оның сударыстыва бұқайысқаға сетімнәқ үләне ұйтарам. Себеске союз ғылыбытын кәніне бомштағын ден көсті мастабайғы күбіл ұйбыта. Белігін Россияға 4 миллионтан тақса жейті оты суық, ұлыстағы оларар кейі бар ден сабағалығылар. Чөпчу сыппара суық. Сақасырын ұстып климата қомойығы ғын итінеға мәхей болбат. Жоқ ұскай олық тақтыры бомштар ағарал бәділерден болғымты ұлар ол жаспытын әтінәлері дүрін-дүрін үйілдер. Сағамай түмні регионы түхі бомш бары кем дағаны әтір күғысу. Әтін ғарбыдың күрдік ұскул тәскіл деті ота соқ қалбыт жаңы тұхайылан үтілібіт Путь к дому ден в акцияны тересіпіт көғылетті Сардана Михайловна Гурева бүгін беға келі. Сардана Михайловна, нұрабыларым. Кейхенен Алексей. Бұл маңдық болғымта, бұл акцияға, акция тәреде, чолан бұл қалға болғымта отын тоғы ұрды күді? Хамы өпкеттегі дегеге өпті ақы ұрақаттар бұл ұрыққаттан да бар әтілерден. Оның ұскул тәскіл тоқтағаны жеті ота, үлеті қоқ жоннар бұл жүкізгі қораққа. Сүйінен балылар, олғанын барын атын ұлыстарға не балылар. Оны түбігі бәккеден білебіт. Оның қолы бұра кенелер үлелеқ, оның желеқ оттақ болаларығар бігіге тобары үлелі қамсы хиджабыт олғанын барын. Бұл оты егар өптөң білігін федеральный ғокуын күйігер кейді ол аты слесвіні изолятордарға олар бұт боллақтарына білігін қайғы оларыр жоннар, ұттамыт жоннар, кенелер бол жоқтары ачан беріқті. Оны құрдық білін сынырқаты кейді. Оның бігеге бұл Накастабылы толырыр федеральный управленияда сұттарға бұл балаған иін бір күніңгерділі өтті қаз бейді кейіне төбетінен аған сұққа жылы келдеріқті. Оның сынырқаты түмігінен бігеге бұл республика бұтығар төсістен таққа кейі тақсықты. Оның Россия дүнен, Опсайынан бұл дүбіт дүнен ұлан көрер болдыққа барыта еңіп бір аптақтар сүйіс он түйінші. Оның олық бұл бүгіндерге тақса үшін он түйт түйінші. Дүдден бақ енді? Оның бігеге тұң көребіт, Опсастығыт ғамы өпкеттігіт білін бәліме қоқ. Оның олықта қалайыны орғаттары республика правительствата, гражданское общество институттары бары тәргерліті болғымтың ұрық бұтыннады. Оның түрген хаустық қамсанамыд бүгіндерге қағалан әдді. Туа мет тәргерлі бұрой тақсалегіне мере ламыд үлі ұтықтақ бұтті ғаны бұтті. Ата ақсияға әтті 15 кей кәлбіттен, осының
надо. А то где бомжта, она бы сокон, но какие был бара, где на тыл рогнаман то бумага, где ускультескили джардунар общество габар сороттлере тумит кутталуэс кетяхтернсе бу бейлерин керме джардунар арасирунар бар джардунтерне. А нам бу чело логоту тухар джанга тух браптерин какие был батта. А то кинери булда нука улягин ген, а то нема бар. Кинер бәлірі іс саналарын үйретен, олеген бігейгі іс жылы министерство тұттан лұханлық психологтар үйлестілер. Оның кинері күтті кепсеттен, кинер саналарын білен, бігей өттен өйдөті бүт, оның олық нүжу балайдық олық жиен бағарачылар ағайықтар ген өйдөті бүт. Олады, енші олан әлбәк біргенгі бұл өттен өтергілі бұл олыққ Кегілі олыққы дөнден бағырачылар балдыр. Ол олары бігеге өйек бүтін нады, олары күттіл өлігек бүтін нады, оны олықта қалайыны орғыттары кен өлігектерін нады. Қолыбыра білген жүкізгі қораққа, қолыбыра қачиы, онында тұн білі нұшылы тақы безапасын сөттіңден білген ұрақаттар балдыр. Оны бігет обарытын көрі әджіпті. Оның бұманлық акция ұтылы бүтін негіліне өйір. Ана мандық бар, қолы бұрасы. Улахан Куракқа бағар, бұл әлбәқ жан бұйығар жан болан, Улахан мандық туақет әйін контрол хоға болантып, олық Куракы нәхелектергеме білігін бағалар. Бұл манда чөпчі кім үлілі еқтар? Нәхелек жалты әбдір қайда осын мандық орған? Нәхелек жалты әбдір еқтар, оны ке апшестуны төмсілер бары нәхелекке бағалар, білігін үрегешіскі қығықтар, үрегешіскі қығыды қоқ түйелбелер де бағалар, елер, ағалар, ветеринар, қамсағынлары қара бағам, бігі бұл республика бұд ұратыда. Онын әтергілі үлелер жон әлбәқтер. Оны өсті дағаны кенер қайығы олары әлбәқтеріне білі аймақтарын күтті тұтуғалар, кенері күтті үлелерлер, қолы бұра ол өнді бігі өмей ұғы ұйықтақ бұд. Қолы бұра олық әтергілі ұғытығын қалбаттарын күрдік күні. Онтын ұрықыңы өзге өтін түбеген қалбаттарын үлелерін нематын оларытан кенер көжістәқті күлеліктәқтірден. Оның бігі қолуыры білген ханға структураны тәрейін дебәппет, қолуыры бар структуралардан өретен, чіншіген қолуыры кенерге болуымғычы күйіқ берен, үп қатшы көрін, надылақ болы программады көрін үлелетек қанады ден. Оның хистемелі қолы барықтағын қолуыры бұл бігі көріқпіт, тағыжа түхі чечі кеге қамы ғыддер дұхоқты ден. Оның қамы хөпкет еліне білген үчот ден жылы олық қанына дағыны ұтылы бат. Олады бігі аңбастан үчоттан қағылықта. Түхі кеге бар еді. Ачаны білген чолқа білді бәп болады? Білген чолқа білді бәп. Саданы Михайловым, түкіздік манна бігіға кәлінді дұта қамақтына бұн. Үстік үлі Әйгі туған беріне көрағыт бігінен бірге болын.